Dan inilah peserta paduan suara jemaat kolom 5 dengan jumlah anggota 21 orang. Lagu pertama Mas Gemi pencipta tim NMBT nada dasar F sama dengan Do. Lagu kedua A Friend That I Will Follow pencipta Charles Converse nada dasar F sama dengan Do, pelatih sekaligus dengan dirijen Ivan Beso, pimpinan atau manajer Ibu Diaken Kristiani Soputan SE, dan diundang penasehat jemaat Pak Ivan Beso.
Kita bergerak